jelema nas kurang 40 sampai anu kamari. Mudah-mudahan salajengna Allah masih anu deui ka urang tambahan ilmu. Ayeuna urang anu sanes. Tapi simpuleun rek. Narosila pernah ke ibu bapak manggil keterangan yang Allah nyieun setan. Ya pancok marang mas mungkin ada batur nerangkeun atau kumaha. Ya, ayat itu. Tapi Rasul makan pas nyarios ieu ya. Tah dina Quran teh memang simpul itu asa teu manggihan gitu. Tapi mungkin wae termuat, tapi kan meureun teu kapaham simpul itu. Dan kantos sahabatnya bercerita tentang qadar. Bikenkah aya nu nyarios mustahil Allah nyieun qadar anu goreng. Maka saur Rasul kullu qadarin minallah khairuhu aw syarruhu, sakabeh takdir ti Allah. Erek halus erek goreng. Sahabatnya haruskan, ya Rasulullah, asyarrun minallah. Ya Rasulullah, hari kagorengan memang dari Allah. Ya. Sahabat Rasul, na'am, laula ma khalaqallahu syaitan. Lamun kagorengan lain di Allah, mual mungkin Allah nyiptakeun setan. Ayana hadis. Tetapi orang kalau pernah dipaham baik itu sementara Allah tidak pernah nyarikakeun dina Quran tentang penciptaan setan. Tapi ayatnya penciptaan jin. Ya. Dina Ar-Rahman khaliqul jan min marijin min nar. Cek setan oge ketika dititah, cek iblis ketika ditah sujud kan ditegur ku Allah, maka jawab nanti khalaqtani min nar, anjeun manjeun kuring tina nar, sedangkan khalaqtahu anjeun teh nyieun agama min tin. Rohyanun. Dina hadis Allah nyawakeun Nabi nyawakeun kieu khuliqatil malaikatu min nurin, diciptakeun malaikat tina nur. Wa khuliqal jan mimma rijin min nar. Marij ayat kalimat maris mim alif waw rab jeung marijin min nar. Nar. Jadi ayat kalimat min nur. Malaikat diciptakeun tina nur. Jin diciptakeun tina nar. Dilengkapkeun bahasa Quran, bahasa hadis mimma rijin
minnar. Gimana nanti bingung sih anggap bapak ibu teh paling ternya yang mudah-mudahan gitu kasih beri asalnya dina rumus bahasa Quran, bahasa hadis atau bahasa Arab aya huruf disebut huruf ilah istilahnya atau sama disebut huruf gering meureun eta dina hukum eta hukum baca tulis Quran. Tapi meureun lamun ayeuna mah ieu cek simplingnya kade bisi petak lain dina kitab gitu. Meureun aya huruf anu fleksibel. Ya. Ibu pasti paham. Aya wawu, alif, jeung ya. Catat. Alif, wawu, jeung ya. Khusus alif boga tampilan dua. Disebut alif sifatnya lunak, mun disebut hamzah sifatnya jelas. Aya adalah kita huruf alif. Kadang-kadang nulis, kadang-kadang jelas. Hal. Jadi sok dipakai alif teh simbol patah. Panjabar, ya. Nah, lamun wau sok dipakai simbol doma, tinggal bentuk tadi itu. Lamun ya simbol jer. Nah, jadi dia nun simbol dia terus apa? Simbol pribadi apa? Asal kata itu. Sabab aya bahasa nun alif ro nar. Urang sok paribasa nalaka. Aya kap eta mah tambahan. Aslinya nar, narun, naron, narin, nar. Aya kap tama teuing geureuyan teuing memang serius. Mak lamun nyebutkeun neraka berarti hartina teh seumane. Ya, lalu terjemahkeun hartina seumane. Lamun neraka, mun aya jelema nyebutkeun neraka masuk neraka sia mane, berarti hartina asup kana seumane. Orang jadi neraka teh pada narun, ya narun. Kemudian nurun, nun wawu ro, nurun alif wawu. Oke, sok disebut niron, bahasa hadis ayat kalimat nun ya ro alif niron. Pokoknya lamun nar sok dihartian seureun pasti paham. Namun nur sok dihartian cahaya. Nah, eta maksud simkuring. Naon bedana seureun jeung cahaya? Cahaya mah sinar batina seueur. Sinar batina seueur. Aya cahaya, aya seueur, aya cahaya. Meureun bisi lain patokan ya. Meureun ibarat gula jeung amis. Bisa ngarti? Ya. Nah, antara nur jeung nar teh nar membakar, nur menerangi. Akar kata teh eta.
Jadi ketika alif dirubah jadi waw bahasa nur, ketika waw dirubah alif dirubah jadi nur. Jadi dia kan diciptakan malaikat tina nur, diciptakan jam tina nar. Berarti meureun kurang lebih malaikat diciptakan tina caangna, jin diciptakan tina panasna. Tangan ayeuna urang kumaha carana atau kira-kira pendapat Bapak Ibu atau simpuling nanya geus apa sih? Tangan apa? Cai apa kan pastinya. Saya bisa apa? Tak kurang sok ningali seuneu seperti itu. Ya. Sebutkan benar sebutkan salah. Baik. Akhirnya ya, gimana saya bilang. Jadi nur itu caanna, nar itu panasnya. Kembali karena tentang diri orang. Ya. Ruh itu dibuat ke Allah. Sifatnya tidak kelihatan wujudnya, tapi caang nama bisa ketemu. Kenapa? Ya. Kuring pernah tinggal belum jenuh baik. Masa pengawalan bayar berarti tinggal di mana? No hirup caan, panon heran nggak tinggal nih, coba baik. Parem, guys umur, ruh, bingungnya. Nah, sabenerna akhirnya seuneu teh teu bisa katempo, tapi ukur bisa karasa. Panasna geuning ieu caan bingung sing gue ngomongna bina hawa ieu aya naon. Semua yang ini teh pantulan. Nah, simpulnya kayaknya simpulnya ketimbang rotai tentang orang lagi. Apa ke ibu bapak zaman baheula mah aya istilah surya kanta. Apa teh? Ya apalan baheula mah ukuran kuring istilah surya kanta. Mun ayeuna mah memang khusus kacana teh, tapi kaca nu biasa ya bisa mare nu kieu. Kaca bentuknya cembung. Cembung. Ya. Ya kan caan sebut tebeudang lah panu poe. Ketika dibalikkeun kaca tersebut melengkung kalubur diarahkeun ke panu poe. Aya peristiwa dua. Panasna terkumpul karena satu titik. Tapi caanna mah tidak terbawa habis. Susah dia berpraktek yang hebat. Kira cembung melengkung. Baheula mah sok diparake ku abrik. Lamun kaleuweung lamun nyangan seuneu susah. Dijudukeun kana panu poe. Panasna terhimpun ka di pusat sesuai lengkungannya, maka bisa membakar. Ya, itu pasti ada pengalaman. Tapi caanna lebih ketika dipisahkan panas aja itu pindah, no. Kan bentuknya jadi gitu. Jadi itu karena terpusat panas nanti ayat titiknya dia terpusat. Berarti di dia ada yang terampil. Tapi terus cara mangalnya barang. Tapi panasnya bisa. Tah eta ge sistem ayeuna dulu disebut tenaga matahari listrik.
bisa menghimpun panas. Nah, kumah ngomong ngasembring apa? Pokoknya salah sahiji makhluk Allah itu ayat disebut sener teh dua sifat mengandung panas dan cahaya. Kita teori begitulah sebutnya. Maksud kuring ngarah ibu bisa ngebayangkeun neraka bisa rek asup. Anu ku urang katingali akhirnya zaman kompor katingali gitu tungtung rasa menggulung komen tapi gerkah itu eta mah warna sesuatu yang terbakar. Artinya jadi ketika sebutnya oksigen lah itu terbakar ku panas nasi atau orang ayah gas itu terbakar ku panas nasi. Jadi muncul sebuah warna. Namun hayangnya asya tuh listrik sana coprang pak ayah warna sabenerna mah seuneu teh teu bisa ditempuh tapi ukur bisa kalsa. Jadi bisa disebut nur, bisa disebut nar. Itu tapi teu layak mun Allah disebut nar kan. Mensifati Allah mah Allahu nurus samawati wal ardh. Allah itu nur, menerangi. Cek itu ya. Sugan bisa. Robbi arini anggur ilaika. Nabi Musa pernah nyuhunkeun ka Allah. Gusti tinggalikeun ka abdi. Ngarah abdi bisa nampo anjeun. Nah misalnya awas umat nasorangan pernah lanu minu hata narollaha jaharatan kuring wa iman Musa sapanyang can nempo Allah bungkeun tapi gara-gara omongan gitu langsung ku Allah disiksa. Nabi Musa ku aja nyarios tapi sama Allah lan taroni walakin dur ila jabal fa ini istakhara saubataroni. Musa kemah yang nampo urang tempo itu gunung. Lamun gunung itu tetap seperti keadaannya kemungkinan maneh bisa bakal nempo kuring sareng Allah. Palama tajalla lil jabal ketika langit itu terbuka maka tiluhur keluar yang terkahana bahasa tenar tapi kalimatnya tajala itu ngagebrai jangan langit yang menghalangi itu terbuka tiluhur ada cahaya. Ja'ala mudakan harita kene si gunung itu hancur. Lebu-lebuna aja. Karena orang mah aya lebuna, ieu mah lebuna ge. Gunung gede hilang begitu saja. Pak Musa Sofiko Nabi Musa ngajungkal langsung ngalangkah. Tajala itu mencukuran sunama ngagebrai jahat. Nabi Musa ngarah palama apa kok ketika Nabi Musa sadar ucapkeun ieu
subhanaka tubtu ilaika wa ana awalul mu'minin. Kalimat subhanaka. Jadi nyaritakeun nah ya. Ajalah teh untuk urang mah lamun pada imah itu kurang dia di luar poe berai bahkan pada kaki ngapain berai cahaya di jero berai ajalah di situ. Jadinya kata pona kuna Nabi Musa memang diterangkan ajalah dengan keberancakan tapi membuat gunung hancur. Ya. Kusabab gitu maka kapelongna kieu teh jadi muncul kurang mah kumaha ngomongna. Jadi katemak lah kan itu nyebar cahaya itu nyebar ayeuna kieu urang sok ningali langit dianggap poek gitu kan mun beuting langit dianggap caan lamberan. Padahal Allah nyebut surat Nur kan militina gitu. Allahu nurus samawatil ardh. Dunia semesta alam itu caan. Dicaanan ku Allah langsung. Jadi caan di dieu teh bisa jadi hatina ketika orang mandang tidak terhalangi. Ya. Dia terterhadap. Jadi caang teh dina pengertian eta mah atawa nur teh lain sesuatu yang kelihatan. Nar oge lain sesuatu yang kelihatan. Tapi sesuatu yang urang bisa melihat. Ya, bisa teh kabar. Jadi cahaya teh sesuatu membuat urang jadi bisa melihat. Nur cahaya moal siapa? Maka moal aya dokter nu bisaeun panontolong jadi buta. Mama bisa itu cager lain beun lain lolong eta mah katutupan. Jadi panona mah normal dengan katutupan jadi itu bisa buka. Itulah kurang lebihnya. Jadi nur itu caangna, nar itu panasna gitu kurang. Tah Allah ngadamal jin itu min marijin min nar. Ketika nar itu hadir panas ada sesuatu yang terbakar. Sebutnya kompor mandi urat mah. Tinggal kompor mun hurum tong mereka kayaknya. Panghandapna katinggalina hejo. Warna biru eta teh lain warna sirih, tapi sesuatu yang terbakar menimbulkan warna. Semakin banyak, semakin berkurang bahan materi terbakar. Jadi robah warna sirih jadi kaprong. Semua ujung nama hideung hasil. Tidak ngerti? Tak betah. Jin mah dijieuna teh tidinya tina pucuk seuleut min marijin minna. Tapi malaikat tina caangna lain tina panasna, setan pun lain tina panasna, tapi gara-gara adanya panas, ada sesuatu yang terbakar, ada antara dasar dan antara hasil dia pucuk sana anu sok cekurang nalenta-lenta karena warna teh beureun. Tah setan itu atau jin teh dijieun dirinya. Jadi itu saruanya antara malaikat jadi tapi ada unsur seperti urang ada unsur keterlibatan cai, keterlibatan sirih, keterlibatan saya bang
eueuh deui tah simkuring teu nyamori keterangan sasakitu. Neangan deui kumaha. Nah, ayeuna can geus sakitu eta sakanya simkuring. Jadi pindah kana jalur lain. Ibu apa Nabi Idris? Idris bin Yazid bin Sis bin Adam. Idris teh sebutan lantaran segala sesuatu teh hayang mempelajari, segala sesuatu hayang dipelajari, hayang sesuatu. Secara khusus Idris pasti mana mengembangkan ayat merenang Quran ditafsirkan dari ngaran asli nama Enoch atau Ahnuh kata apalnya masa kepala yang Enoch teh ngaran Nabi Idris. Enoch atau Ahnuh bin Yazid bin Sis bin Adam. Kita sih mungkin apa ya, tapi hanya membaca. Tah Nabi Idris teh punya catatan hasil penelitian. Jadi mun aya nama nusok Nabi zaman baheula teh arkeolog. Gitu kan. Asal mun zaman tukang dinosaurus segala macam. Nabi Idris teh menulis itu banyak buku-bukunya. Maka kelanjutanana ada murid-murid, entah murid langsung atau memang ada perantara lahir 4 orang anu luar biasa ilmuwan. Nah surat Nuh ayat 4 Yakub ayat 4 Nasr Yagus ayat 5 ayat 4 baca ayat 5. Mereka menulis berbagai macam ilmu tentang apa ciptaan Allah sebelum Adam. Ketika wafat maut ya habis, maka diutus Nabi Nuh. Itu sudah zaman terakhir. Jelema lagi sudah ada cerita Bismillahirrahmanirrahim. Nah, semua ilmu tersebut hanya ilmu pengetahuan tersebut ku Allah ku Nabi Nuh disimpan carana bikin sebuah bangunan yang tahan air lantaran Allah geus ngabejaan bahwa dunia dia akan dibanjirkan. Kudunya bangunan tahan gempa, tahan air, kenyimpen ilmu itu. Maka rata-rata ahli ulama-ulama sejarah presiden di antara disebut kurang piramid teh karya cipta Nabi Nuh. Kenyimpen berbagai macam ilmu sebelum banjir bandang. Itu versi lain, tapi cek kurang canggih. Firaun kan? Firaun itu melihat peninggalan. Tah, lamun tentang nyen patung singa, patung segala macam genre itu baru nanti zaman Firaun. Nabi Nuh bikin kotak bangunan beriman itu. Itu ceritanya. Dibongkar pengetahuan itu Saku Namrud. Nah cerita macam, sakit itu maksud kuring, ya, kan berkaitan etanya. Terbongkar tetelas sama yang dicatatkan Adam itu ada kehidupan versi lain, zaman lain, anu kurang dekat pikir-pikir. Maka ketika Allah nyarios ini ja'ilun fil ardi khalifah
ataj'alu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima. Kenapa malaikat protes? Karena maranehna pernah terlibat ketika membabat habis makhluk-makhluk itu. Ya simpering serang saja isi lapisan. Coba anu pohona terus terang. Di antaranya yang dimuat dina Samsul Ma'arif itu. Jadi terbuat cerita-cerita tulisan-tulisan Nabi Idris yang 4 ulama. Telah sebelum itu Allah itu telah membuat berbagai macam makhluk. Satu jenis makhluk, satu jenis kategorinya di Al-Quran disebut anu lempangna kedua suku mayamsi aral rijlain mayamsi alal arba mayamsi alal batni. Tapi itu disebut dirinya makhluk pada salah sepunya dua. Jadi secara umum satu itu ayat jatuh supuna dua, supuna opat, jeung anu kubeuteuh leumpang. Nah, ini termasuk macam-macam makhluk. Jadi manuk dirinci na kitab nama. Misalkan semua jenis burung diciptakan 10.000 tahun menghuni dunia ini. Mati. Semua jenis yang berkaki dua diciptakan dan menyebar, dibiarkan 10.000 tahun. Baik, kemudian dijauhkan satu-satu anu berjalan suku opat. Ya, 10.000 tahun. Antap, baik. Diciptakan sakabeh satu anu cepra mengarayap pada hilir donal, nubuteun gagasan. Kemudian maut. Setelah itu diciptakan Adam. Cek saware Adam pun banyak sekali ribuan, dulu 100.000 membersihkan bapak-bapak, tapi memang menghuni dunia sampai 10.000 tahun. Adam muncul dari kata ayah apa? Nah, kemudian kabeh makhluk sampai serangga segala macam teruji tercipta. Ada masa semua makhluk disatukan. Semua jenis makhluk disatukan, memenuhi alam dunia. Nah, ayah lahirnya. Saya pernah ngalamin film Narnia. Nah, itu. Jadi dia teh campur aduk segala makhluk dengan karakter masing-masing, dengan akhirnya jadi berbagai peserta, jadi berkembang dia. Lebih ke aya anu ngalah kalur namanya kangen jelema ada macam-macam lah. Bisa kira-kira aneh kan? Nya kan mun urang besok aya geuning dihijikeun cina entong jeung beri jadi kumaha. Nah, jadi berapa jadi kumaha? Kaden. Ayeuna urang praktek itu geus baheula mah ngan cuma lain praktek urang dibiarkan Allah. Cing hayang nyong siga kumaha digabungkeun. Itu dah sampai terjadi yang jadi penguasa itu yang berhubungan jeung Adam. Jadi tetap mendominasi di dunia kita teh saperlu aya kaitan jeung Adam. Mungkin wae beraya dona bebek teh beureun aya urang. Tina silang-silang perkawinan. Terjadi kubu-kubuan perebut wilayah segala macam. Bari jeung kaayaan bentuk jelema teh ya aya normal biasa gitu bareuna. Aya nu campuran jeung satu jadi macam-macam bentuknya. Terjadi kubu-kubuan, gawena perang parebutkeun wilayah.
gara-gara itu maka Allah mengutus para malaikat jeung jin-jin nu dibawa malaikat untuk membawa habis. Maka malaikat protes. Atajalu, nah kenapa kudu deui mayut silutia makhluk-makhluk ngarusak dulu. Waya sebelumnya silih gunung gaulna. Itu. Ini silihnya. Jadi malaikat itu. Ya. Oke, orang kembali ya. Jadi Allah miwaran ya mutus menugaskan ke malaikat. Siapa malaikat? Ya satu tadi. Tugas orangnya apa? Malaikat mengaji diimani soalnya. Belum. Simpulnya itu apa terus terang? Apakah waktu harita geus diatur seperti sedemikian itu misalnya harus masing-masing punya tugas apa aja? Tidak apa. Yang simpulnya mah kan Adamnya kecana aja itu mah Adam katakanlah Adam uji soba. Ya, Adam uji soba. Jadi Allah ngadamal malaikat tina nur, ngadamal jin tina nar. Itu kan. Nur caangna, nar panasna. Ketika mendapat perintah Allah, semua menyambut. Tapi tadi disebutkan Jibril kah, anu tadi disebutkan kan pokoknya mah selalu menyambut. Di jin dan malaikat menyambut. Ada yang tidak. Ya, ayat menerima. Urang nyaho Jibril, malaikat. Jin pun ada. Kan beda kahiji nate rukiyail. Sekarang ada gitu. Urang nyaho Jibril. Namun jin, ya jin anu sabenerna mah anu katakanlah ikut diperintah menurut ke Allah ngagungku kita kabobat makhluk-makhluk tadi. Di antaranya ayat 7 Rukiyail Jibriyail Samsamail. Rukiyail Jibriyail Samsamail. Mikyail Sanfiyail Ayyail jeung Kasfiyail. Kade Jibril ayeuna mah Jibriyail. Disimbangi tulisan Jibriyail itu ngaranci. Aya di antaranya yang kedelapan. Simpelin apa? Apakah ini kedelapan atau yang pertama? Ngarana Azazil. Catat. Aya jin yang menolak perintah. Ngarana Madhab Murrah Samhuros Ahmar Durhon Jubainah jeung Maimun. Nah, awas ulah pakai ngaran Maimunah ya kan. Tadi antaranya yang ikut serta melaksanakan perintahnya ayang aran Azazil. Suatu kehormatan merasa manehanana terobsesi batur-batur kembali ke asal si eta mangilu ka langit digawe di langit 1000 tahun. Langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, masing-masing 1000 tahun. Azazil.
Ya, da simpulin temui keterangan di tidak Allah atau henteu apa. Sampai ngilu masuk neraka kalau digawe di neraka geus aya neraka. Dunia mah mau neraka. Masuk ke surga. Digawe tak belum ada aturan. Misalnya ada penjaga-penjaga memang acan aja. Jadi masing-masing tempat itu sarebutan. Baik kira-kira satu mana umurna asasi itu di sini. Nah, datang ke itu. Kenapa wala-wala ngancenah melihat Jibril, melihat Mikail, melihat Israfil punya kedudukan begini. Nah, kan gitu. Jadi bina hatena ada yang kosong itu hanya dunia ini kosong. Kabeh sudah dibabat. Ada angan-angan mun aing bi ukilah disebutnya dipercaya mengelola dunia ini. Pikiran nanti akan punya kedudukan. Malaikat ini masing-masing punya ini malaikat ini sebab para pejabat bahwa mana dunia kosong yang lain dibuat kabeh dibunuh. Ayah pikiran. Nah, meninggalkan gawe lah sampai di surga. Ketika di surga tiba-tiba ada pengumuman, yen Allah ini ja'ilun fil ardi khalifah. Ngangen-ngangen berharapan kahayang urang diberi tugas, diberi kewenangan, diberi kedudukan di dunia lantaran kosong. Datang itu malah Allah ngomongkan rekian makhluk di dunia. Nah, jadi ada ya karena cita-cita teh geus maju terus. Timbul hasil. Ada temenah hati mencek orang bahar segala macam, hanas orang cari nama, hanas orang yang prestasi segala macam, can. Ada. Nah, ketika Allah ngadamel Adam, manehna sama kali ngorek neangan segala macam kumaha Adam nabikeun ka asup ka jero rumah segala macam hayang nyawa. Dan kan itu bakat tuh aman istimewa itu. Maka ku Allah ketika sempurna Adam yang disebut Bapak Ulang sempurna tercipta dipintonkeun ka para malaikat, inilah yang dicalonkan untuk khalifah dunia. Ketika dititah sujud manehna menolak lantaran naon kecewa besar. Bisa kau pahamnya? Kahayangna manehna. Itu maka ketika diparentah sujud merasa dirinya teu pantes gitu. Urang kaya kamari ada mati jieuna lah. Cek bahasa aya mah. Karek kamari sore urang geus ribuan tahun geus kieu geus sagalanya. Maka Allah wa alama asma'a diuji kelayakan keilmuan. Da Allah teh maha uninga teu moal kabomohan di antara malaikat aya nu kitu tah gitu. Ya. Tapi orang kudu kenal bahwa Allah itu tidak akan membongkar rahasia orang. Rahasia malaikat mau bongkar, tapi biarkan keluar dengan sendirinya. Kade. Yo poin pertama. Allah tara ngabongkar rahasia. Jeung nyarek rasa pada malu membongkar rahasia. Allah maha uninga bahwa di antara sekian malaikat aya eta jelas. Tapi ternyebut ke mana? Lantaran ingat sakarupa rupa sarua dalam satu jenis nar nur. Ingat catat itu.
Jadi susah mun tema bisa kieu namun moal bisa ngabedakeun mana si Azazil jeung mana Jibril sampai Allah bener. Maka simpering sok kaget aya jelema bisa ngabedakeun. Hebat Jibril. Adam pun tak bisa ngabedakeun. Secara lahiriah, nu mana malaikat, nu mana cinta. Ketika diparentah sujud, hanya orang si eta mah teu sujud. Katingali. Jelas. Iya, penyusup. Tapi Allah teh tidak langsung tangkap penyusup. Ya, ditanya, diintegrasi. Mana angka antas juga 5 kolak sebian. Naon alasan nane mau sujud karena karya cipta ulang sorangan. Maka jawab nate kholak tanik minar wa kholak tahu mintir. Makanya Gusti Aldi mah dijieun dina seueur si kitu mah dijieun dina tanah. Otomatis nggak ada yang gitu malaikat semua. Si iya mah bukan malaikat. Sebab ngaku saya dibuat dari malaikat kan ini. Penyusup kayak tak ada alasan untuk menolak. Terbongkar sendiri rahasia. Bisa tergambar bro. Nah, itu sakit dulu ya. Atau terus kan? Jadi dia ngandung pelajaran mal mungkin karena kamu ada pendidikan tahu. Balik. Sakit dulu lah, si banyak ini, maka terasa. Jadi terbongkarlah ya keherian. Ya mah keherian ternyata ya mah keherian orang yang membaca. Ya, orang yang membaca. Kapangi we bodoh jeung belegugna. Gitu. Nah, lamun ya betul ya, mun saya sebagai dia ketika ditanya ku Allah naon alasanna maneh beuk mu sujud kumaha jawabna nu pantes tah kudu nama cek si setan da cek si ada tapi masanes malaikat tepat ya? Wa in qala rabbuka lil malaikatis judu ketika pangeran maneh nitah ka malaikat usjudu li Adam ya perintah siapa? Malaikat. Si eta. Nah, tapi ketika ditanya nama malaikat kuduna mana malaikat? Kuduna dan Gusti sanes fenomena mendek terang-terangan ngaku kapagi berarti si agama lain malaikat. Tapi karena dalam kata lain melihat memperlihatkan jati diri. Kalahkan nyebutkan memperlihatkan kesombongan, ketakaburan maka aba wastakbaro. Dan disebut penajin karena takabur itu. Nah, ketika kenalannya Allah memberi sebutan lain disebut iblis asalna teh Azazil tingkah hiji tingkah 8 rentetan jin-jin anu tadi Ruqyail nah anu tadi kayak kamar di pohon deui ruh, hati, akal. Nah,
aduh makanya kita loba nu perlu ditanyakeun. Pas sakit dulu lah, silakan. Dengan kakarang ada yang kieu. Ini kan mulai batur generakan sama. Kemarin apa nanti ketika para malaikat disuruh sujud atau orang yang tidak sujud, saka pandang ke Nabi itu tuh emang golongan malaikat gitu, bukan si Ajajil. Karena apa? Gimana Ajajil? Apanya? Nah, berarti ada yang terlewat. Ayo nasi surat kami, sok ingat itu. Besok ngaji surat kami. Kantongnya 10 ayat. Dan simpel ke rumah sampai kata pulang dari terang-terangan. Ya. Dina surat Al-Kahfi ayat kalimat illa iblis kana minal jinni papasako an amri robbi. Ingat, illa iblisa kana minal jinni, kecuali iblis dia itu bagian dari jin, minal jinni papasako mana pasek tidak menurut karena perintah. Jadi dijelaskan, tapi yang tidak sujud teh minal jin, bukan malaikat. Jadi malaikat mah yap aluna mayu maru, selalu taat karena perintah. Jadi iblis teh sebutan ker si jin anu ngaranna Ajajil ketika dilaknat. Kenapa disebut iblis? Ya sebenarnya orang Sunda kudu geus atau orang Indonesia malah kudu geus aneh. Kudu teu aneh malaikat. Bahasa iblis geus pindah ka bahasa urang kan. Amblas. Naon habis? Jatuh murang ke hanap terkalap lah gitu. Jadi cekurangan nasi paling jelek lah. Celaka yang tak bisa ditolong harus. Iblis itu celaka yang tak bisa ditolong. Jadi kepani ternyata itu bukan malaikat. Atau berarti meureun aya nu kurang. Kakarek aina kapanggih yen dilaknat itu minal jin. Ngaran aslina Ajajil termasuk rampetan anu 7 tadi. Mana sana? Dari eta adam kawe eta mau dihisab gitu pemerintah itu dihisab. Ya, memang gitu Mbak. Caritaan aja, istilahnya meluat sebut yang namanya kun payakun itu lagi sihir, sebuah proses yang ilmiah, gitu ya. Karena itu belum ada perintah, belum ada larangan, belum ada apa-apa. Teu aya istilah hisab dan tak ada apa-apa kemudian hari tidak termasuk ada cerita di akhirat.
terlibat urusan ilmu, urusan agama tidak terlibat. Itu makhluk, ya makhluk uji coba lah. Jadi itu mah hanya dipintonkan untuk jadi bukti bahwa ini adalah ilmu pengetahuan yang sekarang dipraktekkan. Ada cloning itu segala macam. Wah, segitu lah. Piraku pendidikan. Memang si murid ini ngadengin ngomong-ngomong anu seperti tadi, malaikat kisah oleh dilaknat, berarti lain malaikat tak pernah yang kalah di sini. Ya jelas, malaikat mah nur. Kan tadi sebut min marijin minar, berarti sena itu bisa bercampur nama. Maka tadi kalau itu disebutkan ada bakar, ada cahaya. Kan tinggal kurang sesuatu terbakar, terbentuk sebuah tampilan sena sekurang ngaubudak. Puncak sini sebelum hasil itu kan sampah yang terbakar. Berarti energi kan terbakar ini. Maka tadi dipitonkan Surya Kanta. Ayatnya kata ini kemarin terpusat karena hiji titik terkumpul panasnya burung merukir ayat bentuk rupa. Ketika dipintonkan Surya Kanta ya wah naon. Asal bukan ya karena panas. Pasti rumah budak baru pernah praktek. Tinggal itu rumah. Kan. Bisa terkebayangkan rupa. Jadi seneng itu tak bisa dilihat. Asli. Cahaya teh teuing kumaha aya leuwih bentukna tinggal deui panon soal kurung nah itu cahaya atau sakitu ya we belana ya kenapa kudu teh jadi pertanyaan kenapa sampai terjadi begitu berapa ribu ya, si Ajajil bekerja. Nah, 1000 tahun, 1000 tahun. Kami di rumah di langit 1000 tahun, kali 7.000, ditambah di neraka 1000 tahun. Masih sawarga. Di tanah 1000 tahun setelah di surga baru ada pengumuman tentang penciptaan ada. Berarti guys, 8.000 tahun. Tanpa cacat. Kenapa bisa gitu? Awas. Ayatnya pertanyaan. Kok bisa begitu? Nah, satu, dia itu tidak diperintah. Kan terdidik. Bikin dengan jelas hidangan akhlak kan baru apa ada jarak ayat sampai jarak setelah Nabi Muhammad SAW lahir kayak bisa Allah benar hidangnya digawe memperlihatkan diri ayatnya jelema gitu aja awas pencitraan lah cari nama lah cara yang baik jelas. Ketika sampai ke sana kecewa besar. Nah, maka nu disebut karena Allah itu jangan ada udang di balik. Mun bener ibu bapak ngaji termasuk simpul benar ikhlas karena Allah jangan ada tujuan lain dari kecuali hanya ridho Allah.
Itu contohnya aja sih. Awas, jangan ngaji cari muka. Ayeuna kan kau bukti. Duit geus dibikeunnya tanta deui bener. Kamari. Itu betul kan? Ketika terus ya macam-macam isu disebarkan, negara goncang. Siapa? Itu Azazil. Kenapa tuh bertanya? Kenapa tuh berpikir? Itulah politik. Goncang majunya sahaja rusak. Ketika berbuat tidak ikhlas. Orang mah suka, orang comeback, diterima orang yang begitu. Penjahat perusak diterima, dibangga-banggakan. Bahaya kiri hati. Walaulah dafullahi ba'suhum ba'd la fasada bil ardh. Cek Allah mun teu kuring ditahan maranehanana dunya hancur. Mun teu kuring ditahan nafsu jelema dunya geus hancur. Jelas. Tapi orang mah diacung jempol pahlawan. Baik jadi hati. Siapa itu drama yang tadi? Bisa. Kenapa harus karena Allah? Bukan ya. Batak sisi kuring, kuring batak hayang lagi. Jadi hati. Jelas bro? Yang masalah. Memang kenyataan kan? So, ini secara pribadi Hamas dan tampil dalam berharap si itu boboh berkait. Nek teh jadi hatena sabul umur kan? Ya, kalau dicari kecewa. Timbul alasan stres lah, itu lah, boboh kahayang tadi. Mudah-mudahan Allah mengampuni Amin. Sifat-sifat penyakit itu disebar luas. Peranan-peranan kekahut. Apa saja yang diperbuat itu. Akhirnya hampir simpuling, rumah saya simpuling besok ya masih tidak lepas jalan mata. Ampura bisa kasih bung segala macam. Simpuling boleh pernah kelamaan, mungkin mengaruhan karena itu. Terus pernah diri hati ke kudu ngaran politik. Terus kan. Jadi ngomong politik saudara emosi kan. Lain tujuan itu. Yang kuring mah berharap minimal kuring sorangan kahaya maulah terjebak dina permainan setan. Mudah-mudahan udah sebagai mukmin muslim udah terjebak dengan teori permainan trik-trik lebih kali ku ya aku mah sebelum ngomongnya. Ikalah kisah kali ini. Mudah-mudahan Allah dari taufik hidayah. Amin. Yang biasa nabi kana ibadah ulang sadaya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.